Nos tin mañan pa hasi tambe un bishita na Respaldo, bani hospital. Esei nos komishon fiho di salú lo bai bishitá akinan, manera ku kisas boso ta na altura di dje. Pa loke ta problemanan psikososial den komunidat òf problemanan psikológiko òf psíkiko, den nos komunidat, por bisa, alrededor di un 40% di nos komunidat ta bes na mes kualke momento di nan bida enfrentá òf konfrontá ku problemanan psíkiko. Ta algu ku nos no mester tin bèrgwensa di dje, ta sosodé i tin datonan riba dje i mañan nos lo tin mas di dje. Asina tambe ku kada aña 20% di nos poblashon ta haña nan mes ta bai buska ayudo pa problemanan psíkiko aki. I tambe den aña 2018 ku a kaba di pasa, 4% a haña ayudo profeshonal riba e área aki. Mi ta menshoná, pasobra esaki tambe ta toka e social crisis plan. Tambe ta ayudo ku tin miónesnan i plakanan poni ku eigenlijk mester bai pa bo bisa yuda aliviá òf yuda kura òf yuda prevení e tipo di problemátikanan aki den nos komunidat. E ta afektá den hopi famia i komo presidente di komishon di salú i asuntunan sosial i di famia i di nos grandinan, mañan lo mi ta presente na Respaldo huntu ku henter e komishon, kaminda ku nos bai un rekorido i tambe nos bai mas den profundidat riba e tema aki, den forma di un besloten vergadering i ku mi ta kere ta hopi importante tambe pa un bes nos informashon aki, parlamento hasi bon uso di dje pa ku kambio di lei òf plaka na riba presupuesto pa sigurá ku esaki tambe ta keda pa gruponan di meta.